Ne, mwamo gusi mwachi mukarara pi. Omwarara pi, mukarara pi. Inki geko gera mugo chanda abantu. Kwacha kwang'ainereria, kwacha wateba ng'omonto nakwete ng'ana kwa mugoreti oboremo. Otagochi otige. Ine nkwaroche ng'amang'ana aya naro. Ngai bono ngosoera gochi. Ngai kominyoka gochi kong'ikere. Yani omoroche ng'ense eye, neyaino. Chibesa okonyora omonto abwate obabesa ogenda ochi gotanga abanto mbatindekwa ine ense eye iga omwarora ng'a yabaisana pi abagambi ngai mwachia inki motagokonyera abanto ebina buna ebi ebisini ng'ai ng'aki mogokora mwatiga bianya kogenderera nkochanda iga abwo momanyete ng'a ning'iche momanyete ninsometi abamura momanyete ng'a nimbwate abamura bara ababwate amabambo yani egento buna eke gekondoma